Die drei Sproche. In der Schweiz hat ein Graf gelebt. Der isch alt gsi und het ans Sterbe müsse denke und an sini Nochfolg. Dabei hat er sich grosse Sorge gmacht. Er het nämlich nume ei Sohn gha, ei einzige. Und der isch noch dumm gsi. Der Graf het sim Sohn s'Regiere wöllen erkläre. Aber der het nüt begriffe, rein gar nüt. „Ich cha mache, was i will“, het der Vater gseit. „I bring nüt in di Chopf ine. I cha di nüt lehre, ich cha's nìt. Villicht cha's en andere. Du muesch furt vo do. I bring di zu ene Meister. Villicht cha's dä.“ Der Bueb isch in e fremdi Stadt cho, zu ene Meister. Und isch es Johr bi inem blebe. Denn isch er wieder hei. Und der Vater het gfrogt: „Sag, mi Sohn, was hesch glehrt?“ „I ha glehrt, was d'Hünd bälle.“ „Oh, du mi Trooscht“, het der Vater gseit, „isch das alles?“ Und er het der Bueb zu einem anderen Meister geh, in eine andere Stadt. Nach einem Jahr ist der Bub wieder heimgekommen. Und der Vater hat ihn wieder gefragt: „Sag, mi Sohn, was hast du gelernt?“ „Ich habe gelernt, was die Vögel erzählen.“ Da ist der Vater bös worden und hat gesagt: „Schämst dich eigentlich nicht, mir in die Augen zu schauen, du Nütnutz du? 2 Jahre bist du in der Lehre und hast nichts gelernt. Jetzt gebe ich dir noch eine Chance, eine einzige. Ich schicke dich zu einem dritten Meister. Wenn du nochmal nichts lernst, dann will ich nicht mehr dein Vater sein. Dann bist du nicht mehr mein Sohn.“ Der Bub ist nochmal zu einem Meister. Und nach einem Jahr hat ihn der Vater wieder gefragt: „Sag, mein Sohn, was hast du gelernt?“ „Ich habe gelernt, lieber Vater, was die Frösche quaken.“ Der Vater ist wütig geworden und hat seine Leute gerufen und gesagt: „Der Mensch da ist nicht mein Sohn. Ich bin nicht mehr sein Vater. Ich verstosse ihn. Geht mit ihm in den Wald und bringet ihn um.“ Sie haben ihn in den Wald geführt, haben es aber nicht übers Herz gebracht, ihn zu töten, und haben ihn springen. Dann haben sie ihm einem Reh die Augen und die Zungen rausgeschnitten und alles heimgebracht, als Beweis, dass der Bub tot ist. Nein, er ist jetzt kein Bub mehr gewesen, aber ein Bursch. Der Bursch also ist allein weiter.